Çocuklarınızın bu şekilde bir öksürüğü var ise sakın korkmayın. Tek yapmanız gereken 1 su bardağı süte 2 çorba kaşığı dut kurusuna ekleyip 5 dakika kaynatın. Çocuğunuzun içebileceği sıcaklıkta içittirin. Astıma bronşite iyi geldiği de bilinmektedir. Özellikle kış aylarında çocukların hasta olmasını engeller. Bu tarifi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.